Nthĩnĩ wa ngewa yitũ ya ũmũnthĩ ĩũlũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kana kyumwanĩ kĩĩ kĩũthela nĩkũkũsĩiwe matambya kauta kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũsakũani wa mwainĩ wa nyanya, vala ateti amwe mayoneka mainewa tiketi wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ syama syoo. Ũmwe katĩ wa ala mananengiwe tiketi ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Wavinya Ndeti nĩ kyama kya Wiper, na ũla ũkwĩtya ũgavana wa kaunti ya Masaku. Naw'o ũsakũani wa mũthũngũlũlo na mũno wa kyama kya UDA nũnakũsĩiwe kyumwanĩ, na vala ivathũkany'o ineyumĩlilye amwe maitũla mũtĩ ũndũ wa kwĩthĩwa kũte na ũĩkĩĩku mũthũngũlũlonĩ wa kyama kĩu. Benjamin Mwaka ena ĩngewa. Combination sound. Noma. Kĩĩ kĩ kyumwa kĩnene kya syama sya kĩũteti kwĩvanga na ateti. Mwene nthĩ nowe mwene ũsũngĩo wa mũthya kũndũ kũmwe kũkony'a mĩthũngũlũ ya syama. Ĩseso yĩĩ kyamanĩ kya UDA ĩtiĩe ateti aingĩ mena maũmĩsya kauta. Sula nene ta ũla ũnaĩ Minister Charles Keter, ayumbe Wilson Sossion, Patrick Wainaina Jungle, Kate Waruguru na Senator Isaac Mwaura nĩmooniw'e nza nĩ ene nthĩ ĩsesonĩ ya mĩthũngũlũ Wakana mũvĩtu. Aingĩ moo mayĩtĩkĩla maũsũngĩo aa, ateo amwe moo maileana na ũndũ yĩnatwaĩwe. Ĩseso yĩla yĩnakathĩĩwe mũno nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya UDA, Doctor William Ruto. We have successfully delivered a nomination exercise that is actually a near general election. Today we have demonstrated that it is possible for a political party young as UDA to deliver credible, believable, democratic, free and fair elections. Nthĩnĩ wa ivĩla imwe na ila ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩnatatie mũno kũĩkĩĩthya yĩinakũngũlany'a mĩthũngũlũlonĩ nĩ ũngavana wa kũya Kakamega, vaa kaũntĩnĩ Nairobi, kaũntĩnĩ ya Mombasa, o ũndũ ũmwe na kaũntĩnĩ sya Ũkamba na ila ateti make ma ũngavana nĩ Emmanuel Mutisya, kaũntĩ ya Makueni, Jonathan Mweke kũya Kitui na Johnson Nduya Muthama kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kũũ kw'onthe manavikĩĩwe kwĩsĩla ũneenany'a. Mũtũa no inyie nĩsĩ vala nĩ mũkwata ũu, nĩmwĩte mbesa sitũ, nũndũ no nĩsĩ vala ithi, na no nĩsĩ vala wiĩte. Nũndũ andũ aa no nginya makethwa na mũndũ waĩsa ũmatetea mũthenya ũmwe. Twĩnyuva mũndũ ũtonya kũtongoesya nthĩ ya Masakũ ĩno yitũ, na mũndũ wĩ na ngoo ya kũtethya andũ. Kyama kya Wiper na kĩla mĩthũngũlũ yakeelwa nĩ kũthela matukũ 23 nĩkĩkĩĩte vitii mũno kũĩkĩĩthya ivĩla nene ta ũngavana, ũseneta na kauta sya ũyũmbe iinavikĩa kũthi mĩthũngũlũlonĩ. Kwa oyu nĩkĩkwatĩte ateti ma ũngavana kũya Makueni ne Seneta Mutula Kilonzo Junior, na kaũntĩnĩ ya Masakũ nevo va mĩtũkĩ ungu wa Wavinya Ndeti. No kwĩsĩla maũneenany'a ano vala kya ũseneta kaũntĩ ya Makueni na Kitui, syonthe oyu ikwatie ateti mate na avingani, o ũndũ ũmwe na kya ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Kitui. Mũyũmbe wa Mavoko Patrick Makau kwĩ Wakatano nũnetĩkĩlile kũkwata mbau ngavana wa Wavinya Ndeti ndaĩanĩ nene ya kyama kĩĩ kya Wiper na mbaĩ ya Mũkamba. I have decided this on my own volition, without coercion, and I unconditionally today say that, Wavinya, I'm going to support you. Nasema yaliyo ndwele sipi. Wavinya has agreed, this should go on the record, that she's going to run for only one term. And I will convince all the other members of this party. I'll try to convince them that in 2027, because of this sacrificial act of Mheshimiwa Patrick Makau, he runs as the Wiper governor for Machakos. Tikiti kauta sya Wiper na ila kũvikĩa oyu syĩna mathĩna ma ũneenany'a nĩ wa ũngavana kũya Kitui, ilio mbunge kauta Ũkamba na ũngavana wa Mombasa, na ũla masavu make mambĩĩe kũsaany'a ĩtina wa Wiper kũtangaasa ũla ũnaĩ ngavana wa kaũntĩ Ilovi Mike Mbuvi Sonko ena wendi ũtetinĩ wa Mombasa. Kwĩanana na Kalonzo, nĩ kana wa kelĩ ũũ ũkĩte, Mbingĩ sya ivĩla ii ikeethĩwa ikwatie mũteti wake kwĩsĩla maũneenany'a. Mimi ndo nilipatiwa interim certificate na tukiwa na huyo Sonko katika Bomas of Kenya. Na kama kungekuwa na mpinzani au yeye angekuwa ni mpinzani wangu, nisingepatiwa hii interim certificate katika Bomas of Kenya. By Tuesday, we are going to complete our consensus building, and I know we'll get the answer for Kaiti. Mheshimiwa Kimilu is here. We'll get the answer for Kilome. Mheshimiwa Nzambia must be either on the way or others. We have people everywhere. And we have even unleashed Governor Sonko to Mombasa. I don't know where is Governor Sonko. Because we consult. We've been consulting a lot. And we are going to overwhelm. There is no way we'll lose Taita Taveta to anybody as Wiper. Kwĩanana na mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, vata wa maũneenany'a nĩ kũĩkĩĩthya kĩla mũteti nĩweanĩwa nyũmbanĩ ya Wiper na kũsiĩĩa aingĩ moo maithanũkanga na kũlika ũtetinĩ wa syama ingĩ. Ĩsomo ĩnene nĩ kũsiĩĩa wasya wa ivĩla kauta ta ũndũ kweekiwe ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2017, vala kyama kya Wiper kyaaisye ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na Kitui, ũyumbe wa Mwala na Machakos Town, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, Rural na kya ĩtheo, Mbooni, Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, o ũndũ ũmwe na kũya Yatta, ila syonthe syaendie na ateti mate ma kyama kĩĩ kya Wiper. Nilete kuoka. It's going to be very easy. Because no vakatumine ingũĩ Ũkamba. Ve tũkwenda ũsumbĩka Kenya, no vakatumine ngũĩ. Na ngũĩ yaemee vaa Machakos Town, na ĩla ĩngĩ yaemee vaa Mwala. Nĩmũtavya nesa? Ngũĩ yaemee ku, andũ makalilya the bigger picture. Makasya nĩ syana sitũ, lakini ũndũ mwatũmĩka mũno kwenda ũmina Kalonzo athele vyũ. Ũla ũndũ amwe matatie kũmũmina. Lakini Yeova nĩ mũnene. Yu nenyu no vaka tũmwĩnũkie kana tũvande ĩũlũ. Kana twose kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya. Kana mwĩasya ata? Ndilivotia ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.